La niebla se enredaba como un velo vivo entre los árboles ancestrales del bosque de las sombras eternas, un territorio prohibido que marcaba los límites del reino de Luparia. El aire olía a tierra húmeda y a la promesa de la luna llena, que pronto teñiría de plata las cumbres de las montañas guardianas. En el corazón de este dominio, la fortaleza de Hierro Negro se erguía como un coloso de piedra oscura, sus torres perforando el cielo nublado. Allí, donde el aullido de los lobos resonaba como un himno antiguo, gobernaba el rey Alfa, Eirik, señor indiscutible de las manadas y guardián de los secretos que la sangre lupina susurraba en la noche. Liora caminaba por los pasillos laberínticos de la fortaleza, sus botas de cuero crujiendo contra el suelo de piedra fría. Tenía 24 años, pero el peso de su linaje la hacía sentir como si hubiera vivido siglos. Hija de un beta exiliado, había crecido en las afueras del reino, en una aldea olvidada donde las leyes de la manada eran solo ecos lejanos. Su cabello negro como la medianoche caía en ondas salvajes sobre sus hombros y sus ojos, de un verde intenso que recordaba las profundidades del bosque, ocultaban un fuego que nadie había logrado avivar. No era como las otras lobas, fuerte, independiente, con un espíritu que se negaba a doblegarse ante la jerarquía. Pero esa noche todo cambiaría. El llamado de la luna la había arrastrado hasta allí. Las antiguas profecías hablaban de un lazo de sangre que uniría a la manada bajo un alfa supremo, y los consejeros de Eirik la habían convocado como posible candidata. Una hembra de sangre pura, decían, ignorando que su linaje estaba manchado por la traición de su padre. Liora no creía en destinos tejidos por los dioses lobunos, creía en su propia voluntad. Sin embargo, al cruzar el umbral del gran salón, sintió un tirón en su interior, como si hilos invisibles la ataran a algo o alguien que aún no conocía. El salón bullía de vida. Lobos en forma humana se congregaban alrededor de mesas cargadas de carnes asadas y jarras de hidromiel, sus risas graves mezclándose con el crepitar de la hoguera central. El aroma a humo y feromonas llenaba el aire, un recordatorio constante de la naturaleza primal que los unía. En el trono elevado, tallado en roble negro y adornado con garras de bestias antiguas, se sentaba Eirik, alto, imponente, con hombros anchos que tensaban la túnica de lana oscura. Su presencia dominaba el espacio como una tormenta contenida. Su cabello rubio, largo hasta los hombros, enmarcaba un rostro esculpido por batallas y soledad, mandíbula cuadrada, ojos azules como el hielo de las cumbres y una cicatriz que surcaba su mejilla izquierda, marca de una traición que lo había forjado en hierro. Cuando sus miradas se cruzaron, el mundo pareció detenerse. Liora sintió un calor ascender por su espina dorsal, un pulso que no era solo miedo, sino algo más profundo, más prohibido, el lazo de pareja. Lo reconoció al instante, ese instinto lupino que las leyendas describían como una cadena irrompible. Pero Eirik no era un alfa cualquiera, era el rey, un hombre que había perdido a su primera pareja en una guerra contra las manadas rivales del Valle Maldito, y cuyo corazón se había endurecido como la piedra de la fortaleza. No buscaba debilidades, y mucho menos una como ella, una forastera con sangre cuestionable. «Acércate, Liora de las tierras olvidadas», ordenó Eirik, su voz un gruñido bajo que reverberó en el salón, silenciando las conversaciones. Ella obedeció, aunque cada paso le costaba un esfuerzo sobrehumano. Los ojos de los presentes la escrutaban, celos en las lobas de la corte, curiosidad en los betas leales. Al llegar ante el trono, inclinó la cabeza, pero no lo suficiente para mostrar sumisión total. Eirik se levantó, su altura eclipsándola, y descendió los escalones con la gracia de un depredador. El calor de su cuerpo la envolvió, carrying el aroma a pino y tormenta, un olor que hacía que su loba interior aullara en silencio. «¿Por qué has venido?», preguntó él, su aliento cálido rozando su oreja mientras se inclinaba. No era una pregunta amable, era un desafío. «Porque el llamado de la luna no se ignora», respondió ella, alzando la barbilla. Su voz era firme,
pero traicionaba un leve temblor. Nadie la había mirado así antes, con esa intensidad que desnudaba el alma. Eirik extendió una mano, sus dedos callosos rozando su brazo. El contacto fue eléctrico, un fuego que se extendió por su piel como veneno dulce. Ella contuvo el jadeo, pero él lo notó. Sus ojos se oscurecieron, pupilas dilatándose con el hambre de la bestia. «Aquí, en Luparia, el lazo no es un juego», murmuró, su pulgar trazando un camino lento por su muñeca. «Romperlo significa la muerte. ¿Estás preparada para eso?» Liora tragó saliva, el pulso latiéndole en la garganta. Recordó las noches solitarias en su aldea, soñando con una libertad que el reino le negaba. Pero ahora, ante él, sentía el tirón inexorable del destino. «Nadie me ha hecho temblar nunca», confesó, su voz un susurro cargado de desafío y anhelo reprimido. «Hasta esta noche». Una sonrisa lobuna curvó los labios de Eirik, peligrosa y seductora. Sin una palabra más, la tomó del brazo y la guió hacia una puerta lateral, lejos de las miradas curiosas. El pasillo que seguían era estrecho, iluminado por antorchas que proyectaban sombras danzantes en las paredes. El aire se volvía más denso, cargado de tensión, como si el bosque mismo contuviera la respiración. Al llegar a una cámara privada, Eirik cerró la puerta detrás de ellos con un clic definitivo. El sonido resonó como un veredicto. Ahora estaban solos, el rey y su posible reina, en un espacio donde las leyes de la manada se entretejían con deseos prohibidos. Liora se giró hacia él, el corazón martilleando, sabiendo que este era el comienzo de una tormenta que podría destruirlos a ambos. Eirik se acercó acorralándola contra la pared de piedra fría. Sus manos se posaron a ambos lados de su cabeza, enjaulándola sin tocarla aún. «Entonces, hagamos que tiembles, Liora», dijo, su voz ronca, impregnada de una promesa que hacía arder la sangre. Ella levantó la vista, encontrando en sus ojos no solo poder, sino una vulnerabilidad oculta. Un anhelo que el rey había enterrado bajo capas de armadura. El lazo se tensaba, invisible e inexorable, tejiendo sus destinos en la oscuridad del bosque de las sombras eternas. Pero en Luparia, el amor era tan salvaje como la luna, y la traición acechaba en cada sombra. El pulso de Liora latía como un tambor de guerra en su pecho, eco del bosque que los rodeaba más allá de las murallas. La cámara privada era un santuario austero, tallada en la misma piedra negra de la fortaleza, con una única ventana enrejada que dejaba filtrar la luz plateada de la luna incipiente. El aire estaba cargado de un aroma antiguo, musgo húmedo de las paredes, el leve dulzor de las hierbas secas en un rincón y el olor inconfundible de Eirik, esa mezcla embriagadora de tierra mojada y tormenta inminente que hacía que su loba interior se agitara, ansiosa por liberarse. Las antorchas crepitaban en sus soportes, proyectando sombras que bailaban como espíritus inquietos, alargando las siluetas de ambos hasta fundirlas en la penumbra. Eirik no se movió al principio, su cuerpo una barrera imponente que la mantenía atrapada contra la pared. Sus ojos azules, ahora oscurecidos por el deseo y algo más profundo, un conflicto que Liora podía casi saborear en el aire, la devoraban con una intensidad que la hacía sentir expuesta, vulnerable. No era solo el rey Alfa, era un hombre marcado por la pérdida, cuya primera pareja había sido arrancada de su lado en las batallas del Valle Maldito, dejando una herida que supuraba bajo su armadura de poder. Liora lo percibía en la tensión de su mandíbula, en la forma en que sus dedos se crispaban contra la piedra, como si luchara por no tocarla. «¿Tiemblas ahora?», murmuró él, su voz un ronroneo grave que vibró en el espacio entre ellos, rozando su piel como una caricia invisible. Se inclinó más cerca, su aliento cálido contra su cuello, enviando un escalofrío que le erizó los vellos de los brazos. El lazo de pareja tiraba de ella, un hilo de plata ardiente que se enredaba en su sangre, exigiendo cercanía, unión. Pero Liora no era de las que se rendían fácilmente. Su vida en las tierras olvidadas la había enseñado a morder antes de ser mordida. «No del todo», respondió ella, alzando la barbilla con un desafío que brillaba en sus ojos verdes.
Su voz era firme, pero traicionaba el calor que se acumulaba en su vientre, un fuego lento que amenazaba con consumirla. Extendió una mano, audaz, y rozó el borde de su túnica, sintiendo el calor de su pecho a través de la lana. El contacto fue como un rayo, su piel se encendió y un gemido ahogado escapó de sus labios. Eirik gruñó, un sonido primal que reverberó en su pecho y capturó su muñeca con gentileza férrea, deteniéndola sin apartarla. «Eres audaz, Liora», dijo, su pulgar trazando círculos lentos en el interior de su pulso, un gesto que era tanto amenaza como invitación. Pero en Luparia la audacia sin lealtad es un veneno. Tu padre. Su traición aún mancha el nombre de tu linaje. ¿Crees que puedo ignorarlo? ¿Que el lazo borra las sombras del pasado? Las palabras la golpearon como un viento frío del bosque, avivando el dolor que siempre llevaba enterrado. Su padre, exiliado por aliarse con las manadas rivales en una guerra olvidada, había muerto en el anonimato, dejando a Liora con un estigma que la había aislado toda su vida. No era solo una forastera, era una herida abierta en el orgullo de la manada. Sintió las lágrimas picar en sus ojos, pero las contuvo, transformándolas en rabia. «Mi padre cometió errores», replicó, su voz temblando no de miedo, sino de una ira contenida. «Pero yo no soy él. He luchado sola, sin el amparo de un reino que me rechazó. Si el lazo me ata a ti, Eirik, no será por piedad ni por deber, será porque lo elijo». Él la miró fijamente, y por un instante, la máscara del rey se agrietó. Vio el destello de comprensión en sus ojos, el reconocimiento de una soledad compartida. Eirik había gobernado Luparia con puño de hierro desde que asumió el trono a los 20 años, tras la muerte de su padre en una emboscada. Su primera pareja, una loba noble de las montañas guardianas, había sido sacrificada en el altar de la guerra, y desde entonces se había convertido en un lobo solitario, temido y admirado, pero nunca tocado. El lazo con Liora lo aterrorizaba tanto como lo atraía. Era una grieta en su control, un recordatorio de que incluso los alfas podían sangrar. Con un movimiento fluido, liberó su muñeca y deslizó su mano hasta su mejilla, su toque sorprendentemente tierno. «El lazo no se elige», susurró, su frente rozando la de ella, cerrando la distancia hasta que sus labios estaban a un suspiro de tocarse. «Es un fuego que quema, Liora. Y yo he evitado el fuego desde que lo perdí todo. Pero tú lo enciendes de nuevo». Ella contuvo el aliento, su cuerpo respondiendo al suyo con una traición deliciosa. El calor de él la envolvía, su aroma invadiendo sus sentidos, haciendo que su loba aullara por más. Lentamente, alzó los brazos y enredó los dedos en su cabello rubio, tirando con suavidad para atraerlo. Sus labios se encontraron en un beso que empezó tentative, exploratorio, como el roce de dos bestias cautelosas en la oscuridad. Pero pronto se volvió voraz. Eirik la presionó contra la pared, su cuerpo duro contra el suyo, mientras su lengua reclamaba la de ella con una pasión contenida durante años. Liora se arqueó hacia él, sus uñas clavándose en su espalda, el beso un torbellino de deseo y desesperación. Sabía a hidromiel y a tormenta, a promesas rotas y anhelos reprimidos. Se separaron jadeantes, sus frentes unidas, el mundo reducido a ese instante. Pero la realidad irrumpió como un aullido lejano. El eco de voces en el pasillo, murmullos de la corte que no perdonaría una unión apresurada con una forastera. Eirik se apartó ligeramente, su expresión endureciéndose. «Esto no cambia nada», dijo aunque su voz ronca lo traicionaba. «Mañana, ante el consejo, probarás tu valía. Si fallas, el lazo no te salvará de la ley de Luparia». Liora asintió, el fuego en su interior ahora mezclado con determinación. «Prueba la mía, entonces», replicó, su mano aún en su pecho, sintiendo el latido acelerado de su corazón. «Porque si tiemblo por ti, Eirik, no será de miedo». Él sonrió, esa curva lobuna que prometía tanto placer como peligro, y la tomó de la mano, guiándola hacia una puerta oculta que llevaba a los jardines internos de la fortaleza. La noche los esperaba,
con su luna ascendiendo sobre el bosque de las sombras eternas, donde secretos y traiciones se entretejían como raíces antiguas. Pero en ese momento, entre la piedra fría y el calor de sus cuerpos, Liora sintió por primera vez que pertenecía a algo mayor, no solo a la manada, sino a él. Sin embargo, en las sombras de Luparia, el destino era un cazador paciente, y la prueba apenas comenzaba. Los jardines internos de la fortaleza de Hierro Negro eran un laberinto de sombras y secretos, un oasis oculto donde la piedra se rendía al abrazo salvaje del bosque. Altos setos de espinos plateados, retorcidos por la magia ancestral de las manadas, formaban muros vivos que susurraban con el viento nocturno. La luna, ahora alta en el cielo de Luparia, bañaba todo en un resplandor etéreo, haciendo que las flores nocturnas, rosas de sangre que solo abrían bajo su luz, destellaran como gotas de rubí. El aire era fresco, cargado del aroma a jazmín silvestre y tierra fértil, un contraste embriagador con el encierro de la cámara. Pero incluso aquí, en este rincón privado del reino, la tensión del lazo de pareja vibraba como un hilo tenso, listo para romperse o unirlos para siempre. Heirik guiaba a Liora por un sendero de grava que crujía bajo sus pies, su mano aún entrelazada con la de ella, un contacto que ardía como brasas. No hablaban, las palabras parecían superfluas en ese momento, ahogadas por el pulso acelerado de sus corazones y el aullido distante de los lobos guardianes en las murallas. Él se movía con la gracia de un alfa en su territorio, pero Liora notaba la rigidez en sus hombros, la forma en que sus ojos azules escaneaban las sombras, como si esperara una traición en cada hoja susurrante. Después de la pérdida de su primera pareja, Eirik no confiaba fácilmente. El reino lo había moldeado en un guardián eterno, siempre alerta, siempre solo. Llegaron a un claro central, donde un estanque alimentado por una fuente oculta reflejaba la luna como un espejo roto. Alrededor, bancos de piedra musgosa invitaban al reposo, pero ninguno se sentó. Eirik se detuvo, soltando su mano con reticencia, y se giró hacia ella. La luz plateada delineaba su silueta imponente, la anchura de su pecho, el juego de músculos bajo la túnica, la cicatriz en su mejilla que parecía pulsar con vida propia. «Este lugar es sagrado», dijo al fin, su voz un murmullo ronco que se fundía con el gorgoteo del agua. «Aquí se sellaron pactos antiguos, bajo la mirada de la luna. Mi padre juró lealtad a las manadas aquí, antes de que la emboscada lo reclamara. Y ahora traigo a una forastera». Liora sintió el peso de sus palabras, un recordatorio de las barreras que los separaban. El estigma de su linaje la perseguía como una sombra alargada. En las tierras olvidadas había aprendido a sobrevivir sola, cazando en la niebla y evadiendo a los lobos errantes que veían en ella una presa fácil. Pero aquí en el corazón de Luparia era una intrusa, una hembra cuya sangre podía envenenar el trono. Alzó la vista, encontrando en sus ojos no solo duda, sino un anhelo que lo humanizaba. «No soy una forastera por elección», replicó ella, dando un paso adelante, acortando la distancia que él había impuesto. «El exilio de mi padre me robó mi hogar, pero no mi orgullo. Si el lazo nos une, Eirik, es porque la luna lo decretó, no porque yo lo busque para ganar un lugar». Él rió suavemente, un sonido grave y amargo que reverberó en el claro. «La luna decreta, pero los hombres deciden. Mañana el consejo te juzgará. Los betas leales, las lobas de la corte. Todos olerán la debilidad en tu historia. Tu padre se alió con el Valle Maldito, traicionó a mi linaje en la guerra que me costó todo. ¿Cómo puedo reclamar a una hembra cuya sangre lleva esa marca?» Sus palabras eran afiladas, pero su cuerpo lo traicionaba. Se acercó, atraído por el imán invisible del lazo, hasta que el calor de su piel la rozó. Liora no retrocedió. En cambio, extendió una mano y trazó la cicatriz en su mejilla con los dedos temblorosos, un toque que era tanto consuelo como desafío. La piel áspera bajo su yema le contó historias de batallas y soledad, y por un instante vio al lobo detrás del rey, herido, feroz, desesperado por conexión.
La traición de mi padre no es mía, susurró, su voz cargada de una vulnerabilidad que odiaba mostrar. He vivido con esa sombra, Eirik. Me han rechazado, me han casado como a una paria. Pero tú me haces sentir vista, no juzgada. Si eso es el lazo, entonces que el consejo diga lo que quiera. Yo no huiré. El aire entre ellos se espesó, cargado de feromonas que hicieron que el pulso de Liora se acelerara. Eirik capturó su mano, presionándola contra su pecho, donde su corazón latía como un tambor de guerra. «Eres un peligro, Liora», gruñó, su aliento cálido contra su oreja, mientras la atraía más cerca. «Me haces cuestionar todo, las leyes, mi control, el trono que he defendido con sangre». Sus labios rozaron el lóbulo de su oreja, enviando un escalofrío que la hizo arquearse contra él. El beso que siguió fue más intenso que el de la cámara, un choque de lenguas y deseos reprimidos. Sus manos exploraron, las de él en la curva de su cintura, moldeándola con una posesión gentil, las de ella enredándose en su cabello, tirando para profundizar el contacto. El mundo se redujo al sabor salado de su piel, al roce de sus cuerpos bajo la luna, un baile primal que ignoraba las sombras del pasado. Pero la noche no era solo testigo, era cómplice de secretos. Un crujido en los setos los separó abruptamente. Eirik se tensó, sus ojos brillando con el fulgor dorado de su loba interior, listo para la amenaza. De las sombras emergió una figura esbelta. Selene, una de las lobas de la corte, con cabello plateado como la luna y ojos amarillos que destilaban envidia. Vestida en sedas oscuras que se adherían a su figura, se acercó con gracia felina, pero su sonrisa era un filo oculto. «Mi rey», dijo, su voz melosa como veneno dulce. «El consejo ha convocado una reunión temprana. Rumores corren por la fortaleza, sobre una forastera que tienta al Alfa Supremo. ¿Debo informarles de lo que he visto aquí?» Eirik se interpuso entre ellas, su postura protectora un muro inquebrantable. «Vigila tus palabras, Selene», advirtió, su voz un gruñido bajo que hizo que las rosas de sangre se marchitaran ligeramente. «Liora es mi asunto. Si interfieres recordarás por qué soy rey». Selene inclinó la cabeza en fingida sumisión, pero sus ojos se clavaron en Liora con malicia pura. «Como ordenéis, pero el lazo no protege de las dagas en la oscuridad forastera. En Luparia, las lobas como yo, hemos esperado años por el favor del rey. No lo cederemos fácilmente». Se desvaneció en las sombras tan rápido como había aparecido, dejando un rastro de feromonas agresivas que picaban en el aire. Liora sintió un nudo en el estómago, la realidad irrumpiendo como un viento helado. Selene no era solo una rival, representaba la corte entera, un nido de intrigas donde el poder se disputaba con colmillos y susurros. Eirik se giró hacia ella, su expresión endurecida por la ira. «No le hagas caso», dijo, pero su tono era tenso, consciente del peligro. «Mañana probarás tu lealtad ante todos. Sobrevive a eso, y quizás podamos desafiar las sombras juntos». Ella asintió, el fuego del beso aún ardiendo en sus venas, pero ahora mezclado con determinación férrea. Tomó su mano de nuevo, un gesto de alianza en la noche traicionera. «Sobreviviré», prometió, su voz un eco del bosque que los rodeaba. «Por ti, por mí, por lo que sea que esto signifique». Mientras regresaban por el sendero, la luna ascendía más alto, testigo silencioso de la tormenta que se avecinaba. En el bosque de las sombras eternas, el amor era un arma de doble filo, y Liora sabía que la verdadera prueba no estaba en el consejo, sino en el corazón del rey que ahora latía al unísono con el suyo. Pero en las profundidades de Luparia, la traición acechaba, lista para morder. La aurora teñía el cielo de Luparia con vetas de gris y púrpura, filtrándose a través de las rendijas de las murallas de la fortaleza de hierro negro como un presagio sutil. El bosque de las sombras eternas despertaba con un susurro inquieto. Hojas temblando en la brisa matutina, el lejano lamento de un cuervo que parecía advertir de tormentas inminentes. Dentro de la fortaleza, los pasillos bullían con actividad contenida.
Sirvientes lobunos preparaban el gran salón para la asamblea del consejo, mientras las feromonas de anticipación y desconfianza impregnaban el aire como niebla espesa. Liora se encontraba en una alcoba asignada apresuradamente, un cuarto austero con paredes de piedra veteada, de vetas plateadas, iluminado por una sola antorcha que parpadeaba como un corazón agonizante. No había dormido. El beso en los jardines la había marcado como una brasa bajo la piel, un recordatorio ardiente del lazo que la ataba a Eirik. Su cuerpo aún vibraba con el eco de su toque. El roce posesivo de sus manos en su cintura, el sabor de su boca que mezclaba sal y deseo primal. Pero el placer se entretejía con temor. Selene y su amenaza habían avivado las dudas que siempre la habían perseguido. ¿Podía una forastera como ella reclamar al rey Alfa? ¿O sería devorada por las leyes de la manada? Se miró en un espejo empañado, su reflejo mostrando ojeras profundas bajo los ojos verdes, el cabello negro revuelto como raíces salvajes. Vestía una túnica sencilla de lana gris, prestada por una sirvienta recelosa, que se adhería a sus curvas con una modestia que no calmaba el fuego interior. El estigma de su padre pesaba más que nunca. En las tierras olvidadas había forjado su fuerza sola, cazando presas en la niebla y resistiendo a machos errantes que veían en su soledad una invitación. Pero aquí, en el corazón de Luparia, era una intrusa, una hembra cuya sangre podía corromper el linaje real. Tocó su muñeca, donde el pulso de Eirik aún parecía latir, un eco del lazo que la hacía temblar no de miedo, sino de anhelo. Un golpe en la puerta la sacó de sus pensamientos. Entró Eirik, su presencia llenando el espacio como una sombra viviente. Vestía su armadura ceremonial, cuero negro reforzado con placas de hierro forjado, que delineaba cada músculo tenso de su torso. Su cabello rubio estaba atado en una trenza guerrera, y sus ojos azules, endurecidos por la noche de vigilia, la escrutaron con una mezcla de posesión y preocupación. Cerró la puerta tras de sí, el clic resonando como un juramento sellado. «No duermes», observó, su voz un gruñido bajo que vibró en el aire confinado. Se acercó con pasos medidos, deteniéndose a un aliento de distancia, lo suficientemente cerca para que su aroma, pino húmedo y tormenta contenida, la envolviera, avivando el calor en su vientre. Liora alzó la barbilla, negándose a mostrar debilidad. El consejo no deja espacio para sueños. Selene se encargó de eso. Su tono era afilado pero traicionaba el nudo en su garganta. La loba de la corte representaba todo lo que la amenazaba. Las intrigas de la nobleza, las lobas que codiciaban el trono vacío a su lado. Eirik extendió una mano, rozando su mejilla con el dorso de los dedos, un toque que era tanto consuelo como reclamo. Su piel áspera, marcada por cicatrices de batallas pasadas, envió un escalofrío por su espina dorsal. Selene es ambiciosa, pero no tonta. Sabe que interferir directamente con el lazo invita a la muerte. Hizo una pausa, su pulgar trazando la línea de su mandíbula, un gesto lento y sensual que hacía que su pulso se acelerara. Pero el consejo: «Ellos olerán tu historia, Liora. Tu padre's alianza con el Valle Maldito fue la chispa que encendió la guerra que me robó a mi primera pareja. Exigirán pruebas de lealtad, un juramento de sangre que ate tu destino al mío». Ella sintió el peso de sus palabras como una garra en el pecho. Recordó las noches en su aldea, oyendo ecos de la guerra, aullidos de dolor, el hedor de la sangre en la niebla. Su padre había muerto solo, exiliado, y ella había cargado con su vergüenza como una cadena invisible. Pero ante Eirik, esa cadena se rompía, transformándose en algo liberador. «Pruebas», repitió su voz ronca, mientras sus dedos se enredaban en el borde de su armadura, atrayéndolo más cerca. «¿Y si fallo? ¿Me exiliarás como a él o me reclamarás a pesar de todo?» Los ojos de él se oscurecieron, pupilas dilatándose con el hambre de la bestia interior. La atrajo contra su pecho, su cuerpo duro presionando el de ella, el latido de su corazón un tambor que sincronizaba con el suyo. «No fallarás», murmuró contra su cabello,
su aliento cálido rozando su oreja. Porque el lazo no miente. Te sientes en mí como un fuego que no puedo apagar, Liora. Desde que te vi en el salón desafiándome con esos ojos, has despertado algo que creí muerto. Sus labios descendieron a su cuello, un beso suave que se volvió mordisco juguetón, no lo suficiente para romper la piel, pero sí para hacerla jadear. El placer se extendió como veneno dulce, sus manos explorando la curva de su espalda, moldeándola con una urgencia contenida. Liora se arqueó hacia él, sus uñas clavándose en su armadura, el beso que siguió un torbellino de lenguas y suspiros. Sabía a deseo reprimido, a la soledad que ambos habían soportado. Él, rey viudo en un trono de espinas, ella paria en un mundo de jerarquías. Pero el lazo los unía, un hilo de plata que ignoraba las leyes, exigiendo unión. Sus cuerpos se presionaron, el calor de su piel filtrándose a través de la tela. Un preludio a la pasión que la luna plena desataría. «Hazme tuya, entonces», susurró ella contra su boca, su voz un ruego cargado de desafío. «Antes de que el consejo nos separe». Eirik gruñó, un sonido primal que reverberó en su pecho, y la levantó con facilidad, depositándola en el lecho estrecho. Sus manos recorrieron sus muslos, subiendo la túnica con deliberada lentitud, revelando la piel pálida marcada por cicatrices de su vida errante. La besó de nuevo, profundo y posesivo, mientras sus dedos trazaban patrones ardientes en su interior, avivando el fuego hasta que ella tembló bajo él, un gemido escapando de sus labios. Era seducción y vulnerabilidad entrelazadas. Él, revelando su necesidad en cada caricia. Ella, rindiéndose no por sumisión sino por elección. Pero el mundo irrumpió con un golpe insistente en la puerta. «Mi rey», llamó una voz beta, urgente. El consejo se reúne. Los ancianos exigen su presencia, y la de la forastera. Eirik se apartó con reticencia, su respiración agitada, ojos brillando con frustración. Ayudó a Liora a recomponerse, su toque ahora protector. «Ve», dijo ella, enderezándose con determinación renovada. «Enfrentaremos esto juntos». Él asintió, pero en su mirada había una promesa oscura. «Sobrevive al consejo, Liora, porque después no habrá puertas que nos separen». Salió primero dejándola sola con el eco de su aroma y el pulso acelerado de su sangre. Liora siguió momentos después, el pasillo llevándola al gran salón donde el consejo aguardaba. Las antorchas ardían con furia, iluminando rostros hostiles, vetas leales con colas de lobo tensas, lobas como Selene con sonrisas venenosas. Eirik ya estaba en el trono, su postura regia, pero sus ojos la buscaron, un ancla en la tormenta. El anciano Alfa, un lobo canoso con ojos nublados por los años, se levantó. «Liora de las tierras olvidadas», declaró, «jura tu lealtad, o el lazo se romperá con tu sangre». El salón contuvo el aliento, el aire cargado de juicio. Liora avanzó, el corazón martilleando, sabiendo que esta prueba no era solo de palabras, sino de alma. El bosque exterior aullaba en solidaridad, pero en Luparia la redención se ganaba con colmillos y verdad, y ella, por primera vez, estaba lista para morder de vuelta. El gran salón de la fortaleza de hierro negro palpitaba con la energía contenida de la manada, un hervidero de miradas afiladas y feromonas agresivas que se enredaban en el aire como humo denso. Las antorchas crepitaban en sus soportes de hierro, proyectando sombras alargadas sobre las paredes talladas con relieves de aullidos ancestrales y batallas olvidadas. El trono de Eirik se erguía en el centro, un monolito de roble negro que parecía absorber la luz, y él lo ocupaba con la rigidez de un guerrero ante la guerra. Hombros tensos bajo la armadura, ojos azules fijos en Liora como un faro en la tormenta. El consejo se alineaba en semicírculo, ancianos betas con pelajes canosos y colas erguidas, lobas nobles como Selene, cuya sonrisa era un velo sobre colmillos listos para morder. El aroma a cuero curtido y sangre fresca de un sacrificio ritual flotaba, un recordatorio de que en Luparia la lealtad se sellaba con vida o muerte. Liora avanzó por el pasillo central,
sus botas resonando contra el suelo de piedra pulida, cada paso un eco de su pulso acelerado. El peso de las miradas la aplastaba, curiosidad hostil de los machos, envidia pura de las hembras que veían en ella una amenaza a sus ambiciones. Su túnica gris se adhería a su piel sudorosa, y el lazo con Eirik tiraba de su interior como un hilo ardiente, urgiéndola a acercarse a él, a reclamarlo ante todos. Pero no podía, no hasta que el consejo lo permitiera. El anciano alfa, Thorn, se irguió en su asiento, su voz ronca cortando el silencio como una garra. «Liora de las tierras olvidadas», declaró, sus ojos nublados por los años escrutándola con desdén. «El lazo te ha atado al rey, pero la sangre no miente. Tu padre traicionó a Luparia, aliándose con las sombras del Valle Maldito. Jurarás lealtad aquí y ahora, o el ritual te romperá. Tu esencia se disipará en el bosque, y el lazo morirá contigo. ¿Aceptas el desafío?» Un murmullo recorrió el salón, un coro de gruñidos bajos que hicieron vibrar el aire. Selene, sentada a la derecha de Thorn, inclinó la cabeza con fingida neutralidad, pero Liora olió su satisfacción, un perfume acre de victoria anticipada. El corazón de Liora martilleaba, no solo por el miedo, sino por la rabia que bullía en su vientre. Recordó las noches en su aldea, sola bajo la luna, forjando su fuerza contra el rechazo. No era su padre, era más, una loba que había sobrevivido a la niebla y al olvido. Alzó la barbilla, su voz firme resonando en el vasto espacio. «Juro por la luna y la sangre de mis ancestros», dijo, extendiendo el brazo hacia el cuenco de plata en el altar central, donde un cuchillo ritual brillaba bajo la luz. «Mi lealtad es a Luparia, a su rey, a Eirik, no por deber, sino por elección. La traición de mi linaje termina conmigo». Thorn asintió, pero sus ojos se entrecerraron. «Palabras fáciles, prueba tu juramento». Hizo un gesto, y un beta joven, con músculos tensos y ojos dorados, se acercó portando una daga curva. El ritual exigía sangre, un corte en la palma, un goteo en el cuenco que uniría su esencia al trono. Liora tomó la daga, el metal frío contra su piel, y cortó con decisión. El dolor fue agudo, un fuego que se extendió por su brazo, pero no jadeó. La sangre roja brotó, cayendo en el cuenco con un siseo, y el lazo con Eirik se intensificó, un pulso compartido que la hizo tambalearse ligeramente. Eirik se levantó del trono, su presencia dominando el salón como una tormenta inminente. «Basta», gruñó, su voz un mandato que silenciaba los murmullos. «El juramento está hecho. Liora es mía por el lazo. ¿Alguien lo cuestiona?» Selene se puso en pie con gracia felina, su cabello plateado cayendo como un río de luna sobre sus hombros. Sus ojos amarillos brillaron con malicia. «Mi rey, el lazo es sagrado, pero la ley de Luparia exige pureza. He visto documentos, cartas de su padre al Valle Maldito, selladas con la marca de Liora. ¿Y si la traición corre en su sangre? ¿Y si es una espía enviada para debilitar el trono?» Un jadeo colectivo recorrió el salón. Liora sintió el mundo inclinarse. ¿Cartas? Su padre había muerto sin revelar secretos, pero Selene. Esa víbora había forjado la mentira, o peor, desenterrado algo real. El pánico la invadió, pero lo aplastó con furia. «¡Mentiras!», escupió avanzando hacia Selene, el corte en su palma sangrando aún. «Mi padre pagó por sus errores. Yo no soy su sombra». Eirik descendió del trono, interponiéndose entre ellas, su aroma protector envolviendo a Liora como un escudo. Sus ojos se clavaron en Selene con una frialdad letal. «Pruebas, Selene, o tu lengua pagará por la calumnia». La loba palideció, pero sostuvo la mirada, sacando un pergamino arrugado del pliegue de su túnica. Era antiguo, con una marca que Liora reconoció, el sello de su familia, pero ¿escrito por ella? No, era una falsificación, un veneno tejido en la corte. El salón estalló en caos, gruñidos, acusaciones volando como flechas. Thorn alzó una mano convocando silencio. «El consejo deliberará. Hasta entonces la forastera queda confinada. El rey, Sas debe elegir, el lazo o la manada.
Eirik tomó la mano herida de Liora, su pulgar presionando la herida para detener la sangre, un gesto íntimo que no pasó desapercibido. «Elegiré», dijo, su voz un rugido que hizo temblar las antorchas, pero no sin ella. La guió fuera del salón ignorando las protestas, hacia una torre apartada donde el viento del bosque aullaba a través de las almenas. En la cámara de la torre, con vistas al bosque de las sombras eternas, envuelto en niebla matutina, Eirik cerró la puerta con un golpe sordo. El espacio era íntimo, con un lecho cubierto de pieles y una ventana que dejaba entrar la luz grisácea. Soltó su mano, pero no se apartó. En cambio, la atrajo contra su pecho, su armadura fría contrastando con el calor de su cuerpo. «Selene miente», murmuró contra su cabello, su aliento cálido enviando escalofríos por su espina. «Pero el consejo duda. Si no pruebo tu inocencia, nos separarán». Liora levantó la vista, sus ojos verdes brillando con lágrimas contenidas y deseo feroz. El lazo ardía entre ellos, un fuego que ignoraba las intrigas. «Entonces pruébame», susurró, sus dedos desatando el nudo de su armadura, revelando la piel marcada por cicatrices. Sus labios se encontraron en un beso desesperado, hambriento, lenguas entrelazadas, manos explorando con urgencia. Eirik la levantó, depositándola en las pieles, su boca descendiendo por su cuello, mordisqueando con ternura primal mientras sus dedos trazaban caminos ardientes por su piel expuesta. Ella arqueó la espalda, gimiendo su nombre, el placer un bálsamo contra el dolor del corte y la traición. «Eres mía», gruñó él, su cuerpo cubriendo el de ella, un ritmo lento y sensual que los unía en la penumbra. El mundo exterior se desvaneció. Solo quedaban sus jadeos, el roce de piel contra piel, el lazo tejiendo promesas en la oscuridad. Pero cuando el clímax los sacudió como una tormenta, un aullido lejano irrumpió. El consejo había decidido. Y en las sombras de Luparia, la verdadera traición apenas comenzaba a revelarse. El viento del bosque de las sombras eternas azotaba las almenas de la torre, un lamento salvaje que se colaba por la ventana entreabierta como un presagio de caos. La luz grisácea del amanecer se filtraba en la cámara, tiñendo las pieles del lecho con un velo plateado, donde Liora y Eirik yacían entrelazados, sus cuerpos aún temblando por el éxtasis compartido. El lazo de pareja latía entre ellos como un pulso vivo, un fuego que había consumido las dudas en una unión primal y desesperada. Su piel brillaba con sudor, marcada por caricias y mordiscos leves que hablaban de posesión y entrega. Eirik, con el pecho subiendo y bajando en jadeos entrecortados, la sostenía contra sí, su mano grande trazando círculos lentos en la curva de su cadera, como si temiera que se desvaneciera. Pero el aullido lejano rompió el hechizo, un eco grave que reverberó en las piedras de la fortaleza. Era el llamado del consejo, un sonido que no admitía demoras. Liora se incorporó ligeramente, su cabello negro cayendo en cascada sobre sus hombros desnudos, los ojos verdes nublados por una mezcla de placer residual y temor renovado. «Han decidido», susurró, su voz ronca por los gemidos que aún resonaban en su garganta. El corte en su palma ardía, un recordatorio sangriento del juramento que pendía de un hilo. Eirik gruñó, un sonido gutural que vibró en su pecho, y se levantó con fluidez felina, su silueta imponente recortada contra la ventana. La armadura yacía descartada en el suelo, dejando al descubierto su torso surcado de cicatrices, marcas de guerras pasadas, de la pérdida que lo había endurecido. Se giró hacia ella, sus ojos azules ardiendo con una determinación feroz. «Sea lo que sea, no te dejaré ir», dijo extendiendo una mano para ayudarla a levantarse. Su toque era tierno, contrastando con la tormenta que bullía en su interior. «El lazo nos ha unido, Liora, y yo. Por primera vez en años, elijo sentir». Ella tomó su mano, el calor de su piel anclándola en medio del torbellino. Se vistieron en silencio, la túnica de Liora arrugada y manchada de sangre seca, la armadura de Eirik ensamblada con prisa. El pasillo que los llevó de vuelta al gran salón estaba cargado de murmullos. Sirvientes lobunos apartaban la mirada.
Betas leales formaban una escolta silenciosa. El aire olía a tensión, a feromonas agresivas que picaban en la nariz como espinas. Al entrar en el salón, el consejo los esperaba, las antorchas ahora encendidas con furia, proyectando sombras que danzaban como lobos inquietos. Thorn se erguía en el centro, flanqueado por los ancianos, su pelaje canoso erizado. Selene estaba a su lado, con una expresión de triunfo velado, sus ojos amarillos brillando como dagas en la penumbra. El pergamino falsificado reposaba sobre el altar, un veneno tangible que amenazaba con envenenar todo. «Rey Eirik», declaró Thorn, su voz un trueno ronco, «el consejo ha deliberado. La forastera jura lealtad, pero las pruebas de traición son claras. El lazo debe romperse en el ritual de la luna menguante, o Luparia caerá en la discordia. Elige, la manada o la hembra». Un rugido de aprobación recorrió el salón, pero Eirik no se inmutó. Avanzó arrastrando a Liora a su lado, su mano entrelazada con la de ella en un gesto de desafío abierto. «No elijo», replicó, su voz un mandato que hizo callar los gruñidos, «porque Liora es la manada. He investigado las pruebas de Selene durante la noche. Ese pergamino», señaló el documento con desdén, «lleva su propia marca oculta, un sello de las lobas del Valle Maldito que ella misma forjó. Selene no es guardiana, es la traidora. Ha conspirado con nuestras rivales para debilitarme, usando el lazo como arma». El salón estalló en caos, jadeos de incredulidad, gruñidos de furia dirigidos a Selene. La loba palideció, su compostura resquebrajándose como hielo bajo garras. «Mentiras», siseó retrocediendo, pero Thorn ya había olfateado el aire, sus ojos nublados entrecerrándose. Un beta leal se acercó, olfateando el pergamino, y confirmó con un asentimiento grave. El aroma de Selene impregnaba el papel, mezclado con el hedor traidor del valle enemigo. «Traición confirmada», sentenció Thorn, su voz temblando de ira ancestral. «Selene, por las leyes de Luparia, serás exiliada al bosque de las sombras eternas, donde la niebla te devorará. El lazo de Eirik y Liora queda santificado». Selene aulló, un sonido desgarrador de rabia y derrota, antes de que dos betas la arrastraran hacia las puertas. Sus ojos se clavaron en Liora una última vez, prometiendo venganza en las sombras. Pero el salón se transformó. Los gruñidos se volvieron aullidos de lealtad, las miradas hostiles ahora teñidas de respeto. Eirik atrajo a Liora contra su pecho, ignorando el protocolo, y la besó ante todos. Un beso profundo, posesivo, que sellaba su unión bajo la mirada de la manada. Sus labios sabían a victoria y deseo, su lengua reclamándola con una pasión que hacía arder el aire. El consejo se dispersó, dejando el salón en un silencio reverente, roto solo por el viento exterior. Eirik guió a Liora hacia el trono, sentándola a su lado en un gesto inédito, su mano nunca soltando la de ella. «Has temblado por mí», murmuró contra su oreja, su aliento cálido enviando escalofríos por su espina. «Y yo, por ti, he encontrado redención. En Luparia serás mi reina, mi pareja, mi fuerza». Liora sonrió, el peso del estigma finalmente levantado, su loba interior aullando en triunfo. El bosque de las sombras eternas susurraba más allá de las murallas, pero ahora era un aliado, no un enemigo. Bajo la luna que pronto se alzaría, su unión era un faro, deseo prohibido transformado en amor eterno, traición purgada por lealtad, y un reino renacido en la pasión de dos almas entrelazadas. En las profundidades de Luparia, el destino había mordido, pero ellos habían respondido con colmillos afilados.